Oi, meus amores, bom dia, tudo bem com vocês? Eu espero que vocês estejam bem, por aqui tá tudo bem, graças a Deus. Começando mais um vídeo aqui pro canal. Hoje é terça-feira, dia 6 de fevereiro, ó, ainda tô com janeiro na cabeça. Dia 6 de fevereiro. E hoje eu vou dar uma organizada na cozinha, organizar os armários, lavar a geladeira. Hoje eu vou lavar a geladeira porque... eu acredito que Sandro, quando vier do trabalho, ele já vai fazer a feira do mês. E aí eu gosto sempre de estar com os armários organizados, com a geladeira organizada, porque aí é só organizar as compras. E como eu comprei um Chester e vazou na geladeira assim, ele escorreu, sabe? Que eu coloquei embaixo, aí eu vou dar uma lavada mesmo, lavar a geladeira completa e organizar. E aí? E como eu disse, eu espero que vocês estejam bem. Se você ainda não for inscrito no canal, eu te convido a se inscrever, tá? Deixa o teu like, compartilha com os teus amigos. Se você gosta desse tipo de conteúdo, de rotina do lar, de dia a dia, eu compartilho com vocês a minha rotina em formato de vlog, tá? Então, se você ainda não for inscrito, eu te convido a se inscrever. E para você que já me acompanha, seja muito bem-vindo a mais um vídeo aqui do canal. Vamos lá pro vídeo. Eu vou começar organizando aqui esses pratos que eu lavei ontem à noite. E aí, agora de manhã, eu tomei café, só comi um iogurte com aveia e banana. Aí só sujou isso aqui mesmo, minha faca que eu cortei a banana. E aqui eu já tirei essa carne pra guisar. Eu já mostrei a vocês algumas vezes, né? Eu faço assim, ó. Eu separo em saquinhos, aí isso aqui é a porção que eu vou colocar no fogo hoje, que eu vou cozinhar hoje. Aí eu já deixo assim, ó. Inclusive, ela já está temperada, tá vendo? Não sei se dá pra vocês perceberem. Mas já está temperada. E aqui o que eu faço? Só coloco as verduras e coloco no fogo. Facilita muito a vida. Aí eu tirei pra ir descongelando. Vou guardar esses pratos, organizar a pia, porque eu deixo a pia mais livre pra poder lavar as coisas da geladeira, sabe? To be daring, baby, dance the night away. I let my head down if I won. Don't you just get tired chasing fame and being pretty all the time? Doesn't sound like fun. You can do better. Let me show you what a good time looks like. You can do better, so much better. I don't fit into your box, beauty queens without no flaws. You can do better, I dare you to be wilder. I don't fit into your box, beauty queens without no flaws. You can do better, I dare you to be wilder. I want to be silly, baby, dance the night away. I'll kick my shoes off if I want. Let yourself be free and maybe you will find that there is more to life than being pretty. Honey, let's just face it. You can do better. Let me show you what a good time looks like. You can do better, so much better. I don't fit into your box, beauty queens without no flaws. You can do better, I dare you to be wilder. I don't fit into your box, beauty queens without no flaws. You can do better, I dare you to be wilder. You can.
most in my life. They say you're out of my league, but I don't give a damn. No, deep down I know you want it. You wanna take a leap and jump in. You wanna fall in love. You get me spinning, wouldn't it be awesome if you just kiss me slowly and had me in your arms? If I could make you see it, baby, would be something, something to make the starlight jealous up above. Oh, you make me up, hey, lights go out when I see you moving up, hey, like me. Pronto, aqui o congelador eu organizei, minha gente. Sandro pegou uma promoção de Chester, peru, e isso daqui é um pernil, pois ele comprou. E a geladeira da gente é pequena, então ele comprou 2 peru, 3 Chester e um pernil. Aí aqui ainda tem, ó, costela de porco, coxinha de frango. Aí o restante eu coloquei aqui, ó. Só que ele não tem como comprar mais nada de carne, porque não tem onde colocar. Aí esse final de semana agora, esse próximo final de semana, eu vou colocar um Chester desse no forno pra gente almoçar. E aí é bom que já abre um pouco mais de espaço, né? Porque essa minha geladeira, ela não é tão grande. E é isso, ficou assim, ó. Coloquei as coisas aqui mais na porta e pronto. Inclusive, eu tirei aqui, ó, a bandeja daqui e a porta da bandeja, justamente pra dar tudo assim, sabe? Say something meaningful, say something I don't know. I wanna know you better. The way that you talk to me, the way that you make me feel, I don't know if you're real. I wanna put you in that spotlight, looking at you all night. Put you in that spotlight. Oh, you make me feel right. Wanna look at you all night. Put you in that spotlight. Oh, you know you're beautiful. You know you're beautiful. And it's like you're untouchable. Like you're untouchable. Don't you know? You know you're beautiful. You know you're beautiful. I'll sing until my lungs give out. You're beautiful. Beautiful, baby. You're beautiful. What are you doing to me? I think I'm going crazy. Oh, I just want you now. I wanna hold you close. Don't wanna take it slow. Oh, I just want you now. I wanna put you in that spotlight, looking at you all night. Put you in that spotlight. Yeah, yeah, yeah. Oh, you make me feel right. Wanna look at you all night. Wanna put you in that spotlight. Oh, you know you're beautiful. You know you're beautiful. And it's like you're untouchable. Like you're untouchable. Don't you know? You know you're beautiful. You know you're beautiful. I'll sing until my lungs give out. You're beautiful. Baby, you're beautiful. You're beautiful.
acabei de lavar aqui embaixo também, tá toda limpinha, toda organizada, tá vendo? Toda limpa, na verdade. Organizar, eu vou organizar agora, colocar as coisas dentro e esperar a Sandro chegar. Só o congelador que eu já tinha mostrado pra vocês, né? E já tá organizado. Mas aqui embaixo também organizei. Aí agora eu só vou esperar a Sandro chegar mesmo com as coisas da geladeira. Vou colocar o que já tinha e vou esperar ele chegar pra terminar de organizar. E quando eu organizar, eu mostro a vocês. Eu já vou começar a limpar aqui esse armário. Porque quando o Sandro chegar, já vai estar limpo e aí é só eu guardar as compras. E vou lavar também esses potes aqui, ó, que estão vazios. De leite, de açúcar. E aí quando ele chegar, é só organizar mesmo. Esse aqui de sal ainda tem um pouco. Esse de café também não tem. E aí eu vou lavar já pra deixar organizado. Feeling so small, watch the clock ticking off the wall. But tonight I'm letting it go. Spend my coin for sure. I'm gonna be myself, or I could be someone else. No one's stopping me now. I'm gonna skip my breaks, I'm gonna make mistakes. I just wanna feel alive. It's just what I do when I'm out, so try not to hold me down. Feel alive when I'm in this town. Look at those beautiful stars. I wanna drive a faster car. Nothing can break me, no, no, nothing can break me. Try not to hold me down. Feel alive when I'm in this town. Look at those beautiful stars. I wanna take a trip to Mars. Nothing can break me, no, no, nothing can break me. Look at the beautiful stars. I wanna drive a faster car. Lay my troubles to rest. Blow the smoke through my cigarette. City lights looking fine. No, this is my time now. I'm gonna be myself, or I could be someone else. No one's stopping me now. I'm gonna skip my breaks, I'm gonna make mistakes. I just wanna feel alive. It's just what I do when I'm out, so try not to hold me down. Feel alive when I'm in this town. Look at those beautiful stars. I wanna drive a faster car. Nothing can break me, no, no, nothing can break me. Try not to hold me down. Feel alive when I'm in this town. Look at those beautiful stars. I wanna take a trip to Mars. Nothing can break me, no, no, nothing can break me. I wanna drive a faster car. I'm gonna be myself, I'm gonna be someone else. I'm gonna be myself, I'm gonna be someone else.
I'm gonna skip my breaks, I'm gonna make mistakes. I'm gonna skip my breaks, I'm gonna make mistakes. I'm gonna be myself, I'm gonna be someone else. I'm gonna... Pronto, lavei aqui, ó, os pratos, esses potes herméticos que eu tenho pra colocar açúcar, leite em pó. E aqui eu coloco arroz. E aí eu lavei tudo, tá tudo organizadinho. Agora eu vou dar uma lavada nessa cozinha, porque o piso tá bem sujo, ó. Lavei a geladeira, aí fica sujando. E eu já falei pra vocês, né, que essa cerâmica, ela é derrapante. Então, ela é muito ruim, sabe? Ela pega muito grude. Enfim, pega muita sujeira. Enfim, vou dar uma lavada agora na geladeira. E vou também limpar esses armários. Eu até deixei aqui, isso aqui que eu uso é álcool. Aí eu deixei aqui porque eu vou limpar aqui em cima. Os armários em si, dentro, eles estão organizados, ó. Estão todos organizados. Inclusive, aqui, ó, as gavetas, está tudo organizadinho. A questão é só fora mesmo, que eu vou passar um álcool. Aqui fica as vasilhas de plástico. E aí eu vou passar só um paninho com álcool mesmo, fora, e vou dar uma lavada na cozinha. Só isso mesmo. Here's to the good days, here's to the sorrows. If this is a mistake, I know about tomorrow. I don't wanna fight no more, cause I don't feel the need no more, no. Just wanna make it stop. Maybe it's something in the water, or maybe we just hit the end of the road. Right now it doesn't even matter. It's too late not to let it go. And that's why I wish you the best and say goodbye. You start to get dressed and then we cry, cause we both know it's gonna hurt, but not as much as this does. We had a good run, don't say we didn't. I was your first love, and you were my first one. Cheers to all the memories, the venom and the remedies, yeah. Promise I won't forget, yeah. Maybe it's something in the water, or maybe we just hit the end of the road. Right now it doesn't even matter. It's too late not to let it go. And that's why I wish you the best and say goodbye. You start to get dressed and then we cry, cause we both know it's gonna hurt, but not as much as this does. So baby, bye. It's for the best and you know why. You gotta leave me here tonight before we make this even worse. It's gonna hurt even more than this does. We gave it all we had. It's time to say bye, baby, bye. I'll be, you'll be, yeah, we'll be fine. So let's call it a night, and that's why I wish you the best and say goodbye. You start to get dressed and then we cry, cause we both know it's gonna hurt, but not as much as this does. So baby, bye. It's for the best and you know why. You gotta leave me here right now before we make this even worse. It's gonna hurt even more than this does. Ooh.
waking up to my heartbeat, accompanied by the rain. The soreness in my eyes is not very surprising. This room is still uncharted, but as soon as I get started, I'll send you an SOS. I'll wave like it's nobody's business. Give me some time to breathe, give me some time to speak, 'cause I know the truth inside, and I promise you this time, no bravado, no more strange, stupid games, just one motto. No more pain, all in vain, let your guard down. Call my name when you need a friend, no bravado, no bravado. Standing out in the crossroads, trying to make out where to go. You left without warning, and now you're ignoring me. So what about us? What about all we had? Just send me an SOS. I'll run to you faster than lightning. Give me some time to breathe, give me some time to speak, 'cause I know the truth inside, and I promise you this time, no bravado, no more strange, stupid games, just one motto. No more pain, all in vain, let your guard down. Call my name when you need a friend, no bravado, no bravado. Pronto, a cozinha agora tá toda organizada, tá tudo limpinho. Lavei o chão, limpei os armários. Aí tá tudo organizado, agora é só esperar. 2 horas depois. Meus amores, eu vou finalizando o vídeo aqui com vocês, para o vídeo não ficar muito extenso. Então eu vou deixar para gravar o vídeo da feira do mês, mostrar para vocês quais foram os itens. Porque senão o vídeo de hoje vai ficar muito extenso, vai ficar muito grande. Então eu vou finalizando aqui com vocês. No próximo vídeo eu mostro para vocês e mostro também organizando os armários, organizando a geladeira com o que Sandro trouxer, tá bom? Um beijo e até o próximo. Tchau, tchau!